Para hadirin sekalian, kini sampailah pada acara inti pada malam hari ini, yaitu ceramah agama. Ceramah agama yang pertama yang akan disampaikan oleh Kiai Haji Khalil Yasin dari Gresik Telokoh, Bangkalan. Kepada Yang Mulia Kiai Haji Khalil Yasin, Gresik Telokoh, Bangkalan, dihaturkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa, alladzi ahallan nikaha wa harramas sifah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi min ahlit tuqa wal wafa. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa 'asyiruhunna bil ma'ruf. Al-ayah. Shadaqallahul azim. Amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla. Para alim, para ulama, para masyayikh, para guru. Secara istimewa, para habaib yang hadir. Secara khusus, ajunan sè molja Habibana wa Sayyidana Habib Abdul Qadir bin Zaid Ba'abud, sè dhâri Keraksaan Probolinggo, yang alhamdulillah kesempatan malem mangkèn beliau hadir di tengah-tengah kita. Semoga sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala beliau èparèngè kasehatan sè samporna, èparèngè lanjhâng omor, sehingga setiap èlmo-èlmo sè èpadâpa' sareng beliau bisa lanjhâng zamanna bân dhâddhi panotan ommat secara samporna sampè' akhir zaman. Amin, Allahumma amin. Tor jhughân ta' kalèp ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kiai Haji Hasan Rasyidi sè dhâri Balegung. Jhughân sanget abdhina amolja'aghi, sanget abdhina ta'dhimi. Tor jhughân sareng Allah ajunan èpalanjhâng omor, èparèngè kasehatan. Ajunan sè molja Kiai Haji Abdul Rauf, jhughân sanget abdhina amolja'aghi. Ajunan sè molja Kiai Haji Abdullah, jhughân sanget abdhina ta'dhimi. Tor jhughân ajunan Kiai Haji Maksum sè dhâri Batu Kolong, jhughân abdhina ngagungngaghi. Tor jhughân ta' kalèp ajunan sè molja Kiai Zubairi sè dhâri Bandung Konang. Bân dâ' sadhâjâ kiyaè, sadhâjâ ghuru sè hadir, nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut satu per satu asma ajunan karna bhâdhân kaulâ ta' onèng. Tapè dâ' sadhâjâ sè hadir, abdhina ta'dhimi, abdhina ngagungngaghi. Allahu ya'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Para seppo, binè' seppo, secara khusus pemangku dhisa setempat beserta jajaran-jajaranèpon. Tor jhughân sahibud da'wah wa sahibul manzil, tuan rumah sakeluarga è kasempatan malem mangkèn sè abâdâ'aghi acara pangajiân dalam rangka walimatul urs antara Al Ustadz Muhammad Rafiq sareng rajhi tercintaèpon Ustadzah Nursiah. Samoghâ sareng Allah sè kaduwâ dhâddhi jhudhuwân sè langgeng dhunnya akhèrat. Amin. Allahumma. Alhamdulillah, Bapak Ibu, kaulâ panjhennengngan kasempatan malem mangkèn bisa alèngghi, bisa apolong. Sè sanget adhâddhiyâghi bhâdhân kaulâ panjhennengngan senneng atè. Di tengah-tengah kita ada dzurriyyah Baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, èngghi ka'dinto Hadratal Habib, Habib Abdul Qadir bin Zaid Ba'abud. Kalabân rajâ pangarep, rabuna Habib ka tengah-tengah kita nèka bisa adhâddhiyâghi dhân kaulâ panjhennengngan bingkèngan bisa èbhâkta sareng Habib dâ' ka sowarghâna Allah. Habib nèka bâdâ sè abhâkta'a ka sowarghâ. Kaulâ bân sampèyan ta' èpangghi, bhâjângnga nèka belum tentu paraddhu kaulâ bi' sampèyan, ta' èngghi. Tapè mangkèn bâdâ Habib mandhâr sareng Allah, èbhâkta'a Habib bân mandhâr padâ'â areng-sareng salamet è sowarghâna Allah. Allahumma. Shalawat bân salam moghâ tèbâ dâ' ajunan Baginda Nabi Besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè ka'dimma Baginda Rasul merupakan tauladan, Contoh kadhi napa tata cara membina kehidupan keluarga yang menuju kehidupan sa'idun fid dunya wa sa'idun fil akhirah. Pramila dhâri ka'dinto kaulâ panjhennengngan hadir sami-sami malem mangkèn kèng padâ aberri' barokah. Salanjuttèpon dhân kaulâ nyo'on sapora, karna sakodhuna manabi dihadiri Habib kalabân salanèka kodhu makaadâ' Habib untuk apidato. Tapè towan roma mè' makaadâ' ghulâ. Ghulâ yakin mon Habib èpakaadâ', ghulâ marèna paddhâng cè' jhubâ'na. Karna Habib panèka cè' ghântengnga sè rabu. Dhâddhi mon pas marèna ghântheng, pas ghulâ èlang marèna ghulâ. Dhâddhi èpakaadâ'. Sè nomer duwâ', panjhennengngan ma'lè adhânte' sampè' lastarè. Karna manabi Habib dhâggi' sabâ' sè adâ'ân, Habib ghubâr sampèyan tadâ', ghulâ pidato bi'-dhibi'ân, ta' nyangghu WhatsApp bi' orèng iki. Dhâddhi nyo'on sapora dhân ghulâ coma sakejjhâ' bisaos nyamporna'aghi undangan tuan rumah, karna manabi dhân ghulâ abit dhâggi' bâkto terlalu malem sehingga ta' samporna pangajiân sampè' Habib. Bapak Ibu hadirin, terkait masalah berkeluarga, Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah adhâbu sanèka, "Ka orèng sè apo'-compo', ka orèng sè ama-roma," dengan bahasa lain, orèng sè ampon akaluarga menapaki kehidupan rumah tangga. Ma'lè saè orèng bâdâ è po'-compo' nè, Kanjeng Nabi reseppa pernah menyatakan saka'dinto, "Zayyinu manazilakum," atau "Nawwiru buyutakum" dalam redaksi sè laèn, "Dhâlem compo' kaulâ panjhennengngan, baik nèka mantan laju, secara khusus sè ètempati mantan anyar, ma'lè èssèna compo' nèka saè, sè èmaksod èngghi orèng sè ngennengngè lakè' otabâ binè'." Yang pertama, bissolah, kalabân compo' nèka ètempati ibâdâ solat dâ' ajunanèpon Ghustè. Jhâ' sampè' compo' nèka ta' èsolatin. Artèna, ketika kaulâ panjhennengngan nèka istiqomah asolat ka masjid berjamaah, compo' parèngè solat sè èlakonè. Conto, duha ka masjid, duhurra sampè' sobbhu ka masjid. Maka compo' nèka dina'è sèttong bhâjâng sè èkalakoè compo', contona tahajjud, èngghi. Dhâddhi nga-tengnga malem pola mè' bu'-embu' nèka ngèdhing sè lakè' jâgâi, "Ka', Ka', jâgâ arapa, Ka'? Tahajjud, Ka'." Iyâ kèng mon jâgâi rèng lakè', pakajâ jhâ' pas los-alos, pas èghurdhâ sarongnga, "Jâgâ, Ka', jâgâ." Iyâ jâgâ ongghu. Kèng tako' bânnè orèngnga sè jâgâ. Lah, kalau rumah itu ditempati sholat, maka dhâri hadis ka'dinto nonjhu'aghi compo' nèka sareng Allah èparèngè jembhâr, tèra', senneng, perna. Dâ' ka pasèra? Tantona dâ' orèng sè nempati compo'. Nèka hadis sè bânnè ketika, "Nawwiru buyutakum," patèra' compo'na sampèyan kalabân asolat, "wa tilawatil Qur'an," bân èmaosaghi Al-Qur'an. Tat, ghulâ abhâjâng è compo', maca Qur'an è compo'. Roma ghulâ mè' pagghun petteng, iyâ mon pagghun petteng tèngghu kilometerra. Tako' kèng dâ' pulsana, maksodda tèra' nèka bânnè pata'na ghin lampu, tè. Sè èmaksod tèra' nèka orèng sè nempati compo' nèka atèna nèka jembhâr, atèna sè tèra'. Bânnya' roma nèka perna, kèng orèngnga lo' perna è bengkona. Èngghi napa èngghi? Bâdâ roma nèka tor kadhâng bhunten ta' rajâ, romana nè'-kènè' mon parlo biyasa. Kèng orèngnga neng-enneng è dâlem nèka tennang, ibâdâ ka Allah semangat, ibâdâ dâ' Allah istiqomah, ibâdâ dâ' Allah sakinah. Karna dâlemma nèka dhâddhi dâlem barokah, artèèpon dâlem sè èghibâ ibâdâ dâ' ajunanèpon Ghustè. Lah, lebbi-lebbi mon compo' nèka pas bisa èsolati berjamaah. Mangkana ca'èpon dhi'-bâri'eng, orèng lakè' nèka bhâjâng ka masjid bân asolat è compo' kamma utama. Jelas lebbi utama solat ka masjid berjamaah, karna syiar jamaah è masjid. Lha mangkèn ketika bertentangan, mon abhâjâng ka masjid, sè binè' è compo' ta' aberjamaah, sè binè' abhâjâng bi'-dhibi'ân. Lah, ca'èpon ulama fikih, mon kèng sè binè' pas abhâjâng bi'-dhibi'ân, maka sè lakè' nèka langkong saè asolat è compo' kalabân catetan è masjid berjamaah pagghun bânnya'. Artèna, orèng nèka bânnè jamaah masjid wâ'-duwâ'ân bân imam. Kan bâdâ mangkèn masjid wâ'-duwâ'ân bân imam, ta' èngghi? Sè adzan ghi' nèka, marè adzan dhikèran tadâ' dâteng. Marè dhikèran tadâ' dâteng, pas akomat dhibi', marè akomat dhibi', pas ngimami dhibi', iyâ ma'mumi dhibi'. Bâdâ mon compo' ghulâ bânnya' sè nèka, nè amolaè dâri adzan sampè' dhikèr nèka dhibi'i borongan. Mon sè lakè' nèka termasuk jamaah, wâ'-duwâ'ân bân imam, maka ka masjid. Karna mon sè lakè' abhâjâng è compo', è masjid jamaah tadâ'. Otabâ sè lakè' nèka imamma masjid, maka tinggal maghi binèna ta' aberjamaah è compo', sè lakè' nèka ka masjid kalabân tojjhuwân è masjid jamaah ma'lè padâ bâdâ. Paham, ghi? Dhâddhi, mon bisa berjamaah, karna berjamaah ulama, bi, orèng mon sholat berjamaah, nèka sèttongnga ta' khusu'. Kèng bâdâ sèttong sè khusu', ètolès khusu' kabbhi. Amin, Allahumma. Sèttong ta' ètarèma, kèng sè laèn bhâjângnga bâdâ sè ètarèma, maka sakalompo' nèka ètarèma kabbhi. Amin, Allahumma. Mon sholat berjamaah, ma'mumma ta' kèra toman sala. Anapa mè' ta' toman sala? Bâdâ sè ètoro'. Mon ghulâ bân sampèyan anapa abhâjâng mè' nolè sala? Polana bhâjâng kadhibi', ella kapan jâgâ. Ollè tello', ollè empa' rè kodhu èko. Cè' nèngan mètong pèssè è kettan sampè' alo-polo ta' kalèro mon bhâjâng pa' raka'at bisa lopot. Mon berjamaah ta' kèra sala ma'mum, ana mèlo kèra sala, bâdâ imam sè noro', bâdâ sè ètoro'. Imam ta' kèra sala, anapa mè' ta' kèra sala imam? Polana mon imam sala, di-budi èyonjhu' rassa marèn. Subhanallah, jhâ' ngètongnga subhanallah. Kèng karo ca'èpon fikih, malaè imam nèka ta' ollè niyat malaè tok, kodhu niyat dzikir polè. Paham, ghi? Dhâddhi niyat neggur sekaligus niyat dzikir dâ' Allah Subhanahu. Imamma ta' kèra sala. Anapa? Polana bâdâ sè maènga'a. Ma'mumma ta' kèra sala. Polana bâdâ sè ètoro'. Ompama imam sala, è budi dhâggi' maènga'. Imamma maca'a sorat pas ta' lempa' dâpa' otabâ èkaloppaè. Maka è budi dhâggi' sè maènga'. Èngghi napa èngghi? Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kalla. Pas èkaloppaè bi' imamma. Kalla. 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 Polana kalla pas buru ma'mumma. Pabeccè' kèng kaloppaè jâ. Maka mon la imamma ter-poter sanèka nè ma'mumma dhâggi' è budi bâdâ sè maloros. Kalla saufa ta'lamun. La pas imamma èterrossaghi polè. Kèng jhâ' padâ bi' carèta mabeccè' imam nèka bânnè jân beccè' jân rosak. Imamma bân ma'mumma padâ akhir nègguwâ bal-balan. Akhèrra kadârina akhir maca sorat dhâggi' kaloppaè. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Inna. Ayo kaloppaè bi' imamma. Inna. Inna. Ta' bettah nyambit ma'mumma. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Dhâddhi, mon mabeccè' apa beccè' ongghuwân, ya imam, mon dhâddhi imam sampèyan, mon la sampèyan macem ta' bisa nerrossaghi, è budi tadâ' sè mabeccè'a, langkong saè soratta obâ saos, ngghi? Èngghi. Dhâddhi, mon sampèyan macem la èkaloppaè, pottra-pottra adâ' sè mabeccè'a è budi, jhâ' ghi' paksa'aghi obâ sorat saos, obâ kulhu langsung. Insyaallah lancar. Jhâ' tor kadhâng polana sè santrè pas sè ma'mum è budi mattowana ngimami tarawih. Apa mon pas èobâ ètemmo jhâ' ta' tao, pas ta' lem èobâ. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusrin illalladzina, illalladzina. È budi ta' lem pabeccè'. Èobâ, mon èobâ bi' mattowa dhâggi' nyangghu ta' tao, pagghun illa. Terpaksa èterrossaghi. Illalladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Èko. Ca'na mattowana, amin dukalèna, Cong. Dhâddhi, pola la ta' tao, ca'na ghi' buru apoter-apoter, dhigghâl jhâ' paksa terrossaghi obâ sorat la. Paham, ghi? Nèka hebatta solat berjamaah. Pramèla dhâri ka'dinto kaulâ panjhennengngan, compo' sè saè, compo' sè èghibâ ngadhep ka Allah. Rumah tangga yang bagus, mantan sè anyar otabâ laju, è compo' ma'lè jembhâr sènga' jhâ' sampè' ta' ètempatè bhâjâng. Èngghi? Èngghi, nèko bhâjângnga jelas wajib. Maksodda mon abhâjâng è masjid malolo nèka kan semma' bân masjid. Dina'è sèttong bhâjâng sè èkalakoè compo', tahajjud, napa hajat. Insyaallah, compo' kaulâ panjhennengngan dhâddhi compo' sè barokah. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Lakar bhâjâng nèka lakar ibadah sè utama, èngghi. Mangkana ca'èpon Kè Syair, sènga' jhâ' sampè' bângal atinggalan solat. Sanaos odi' kaulâ bân sampèyan malarat, kaontongan bânnè marghâ adhunnya apangkat, tapè sè bisa salamet dhunnya bân akhèrat. Kasalamettan èkaollè kalabân to'at, ibâdâ dâ' Ghustè Allah atamba giyat. Amin, Allahumma. Lanjhâng omor, rejhekkè halal, na' poto solihin solihat. Amin, tè. Èwa' du'aaghi dâ' iyâ sampèyan, tè. Bân tatangghâ rukun dâ' ulama, cinta sarta to'at. Amin. Alakowa kabhâghusân salalu sempat. Mon alako dhusa mandhâr bisa'a atobhât. Ngaollè pangaporana Allah jhughân rahmat. Bân moghâ kèngènga syafa'at Kanjeng Nabi Muhammad. La ilaha illallah, dhâbu bâkto sakarat. Amin. Moghâ èpatepteppa sampè' nyabâ è larot. Amin. Kalowarra erruh ghâmpang tor ta' malarat. Husnul khotimah asango iman Islam sampè' wafat. Lagghu sèyang bân malem sè èpèkkèrè dhunnya. Lha iyâ, jhâ' amin, dhi. Wah, amin sampèyan. Jhârâng sè aromasa abâ' bhâkal matèya. Padahal mon matè dhunnya èkala' laènna. Coma labun potè ta' ajhâi' sè dumanna. Dhunnya ghâbây syarat, ibâdâ pagiyat ngèrèng. Tapè marghâ syarat, ibâdâ jhâ' sampè' ènthèng. Bânnya' mon ka urusan dhunnya èangghep penting. Mon urusan akhèrat kadhâng dhing mata ngèdhing. Mandhâr salametta. Allahumma shalli wa sallim daiman. Shalli wa sallim daiman ala Ahmada wal ali wal ashabi man, wal ali wal ashabi man qad wahada. Iki sè pertama, mon dâlem compo' ètempatè mantan anyar langkong khusus, mantan laju, kaulâ bân panjhennengngan secara umum, jembhârrâ rumah tangga rèng apo'-compo', dhâbuna Kanjeng Nabi sè pertama, sènga' jhâ' sampè' ta' ètempatè ibâdâ otabâ jhâ' sampè' compo' nèka ta' ètempatè solat dâ' Ghustè Allah Subhanahu. Nèka sè pertama. Sè nomer dua, wa tilawatil Qur'an. Compo' nèka èssè'è maos. Masya Allah, mon rèng dhimèn, Pak. Mon lambâ' nèka orèng po-seppo. Rèng po-seppo lambâ' nèka tadâ' orèng sè ta' apal Yasin mon lambâ'. Èngghi napa èngghi? Mon rèng po-seppo nèka Yasin apal. Mangkèn apal kèya Yasin ètto. Wal Qur'anil Hakim ka budi ta' tao. Mè' sanèka, la orang-orang dahulu nèka mentradisikan membaca Al-Qur'an. Lambâ' nèka mon maghrib ta' toron dâri langghâr sampè' Isya. Napa sè èkalako? Qur'an. Èngghi napa èngghi? Lambâ' nèka en-maènan ghi' tadâ', TV tadâ', maghi bâdâ TV lambâ' hitam putih ngangghuy aki. Nèka èpettè' lè satengnga jam ghâbârrâ kècot ka tengnga, ta' kowat aghina. Bârnana potè celleng ètto', mon terro bârna èberri' kaca biru, ghighina bhârâng biru kabbhi sè è dâlem. En-maènan, tadâ'. Napa lambâ' en-maènan sè rokèn daun ghedhâng èbuwâng un-daunan, pappana, sek, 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 sabâ' ka ghentèng èberri' aèng un-daunan, un-ribang ghâbây pèssèna wal-juwalan saarè jâ. Mon lakè', o lakè' bâdâ budina langghâr, abu ètompo', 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 pan sèngot nong-ghunongan, pas èkemmè co'-konco'. Sakaro nèka lambâ' èkala' ghâbây jhân-jhâjhânan. Sampè' lem-malem karo sanèka. Kèng mon lem-malem nèka mon la koca' bâjâna ngajhi, ngajhi. Dâri maghrib sampè' isya. Padahal ngajhina ta' bânnya', kèng bân malem ngajhi tok. Èngghi napa èngghi? Dâri maghrib ka isya nèka lambâ' ollè nèng tello giliran. Bâ mè' bisa cè' jheddhing, yâ jhâ' rèng lo' ngajhi tok essèna. Rèng dâmara omplong lambâ' bâdâ jhejjhârâng lèbât èkala' ètono yâ empa'. Jherring lèbât ètono yâ empa'. Dhâddhi ngajhina rèng jheddhing jherring ollè pètto'. Kèng ngajhi tok, èngghi napa èngghi? Lè, jhâ' rèngan mangkèn ghulâ bi' sampèyan bânnè kèng ghi ngajhi tor kadhâng pompona. Marèn, "Assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum." Embu'ung sè atanya, "Cong, bawang mèrah bân bawang putih molaè, Na'?" "Iyâ, Na', arèya ètemmoè, ko'." Di langghâr jârèya rebbhu'ân kennengngan jung dâ'-ngadâ', sarongnga ghâgghâr ghu ètemmo. Jadi tradisi ngajhi è po'-compo' mangkèn molaè tadâ' èghântè TV. Pramèla dâri ka'dinto kaulâ panjhennengngan ngèrèng, dâlem ka'dinto ma'lè barokah, dâlem ka'dinto ma'lè saè. Artèna, essèna compo' nèka ma'lè jembhâr, ma'lè dhâddhi orèng sè tennang, ma'lè dhâddhi orèng sakinah, essè'èn maos. Mandhâr mantan sè kaduwâ, antara Al Ustadz Muhammad Rafiq sareng rajhi tercintaèpon Ustadzah Nursia sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpadhâddhiyâ kalowarga sè ahli maos Al-Qur'an. Allahumma. Bi' lebbi patang tètènè dhâggi' kapan malem ngoca' sè binè' ka sè lakè', "Mayu la bukka', Ka', mayu dingkaghi bukka' kaadâ'." Qur'anna, tè. Nyongghu mokka' napa bi' sampèyan? Sè lakè' maca tètènè bi' sè binè', sè binè' maca tètènè bi' sè lakè'. Allahumma. Tengnga malem dhâggi'ân jâgâ, abhâjâng du raka'at. Bhâjâng tahajjud. Masalah marè tahajjud, tahanyut ta' onèng. Sè pentèng kor la solat sonnat. Amin, Allahumma. Kèng biyasana mon tan-mantan anyar jhâ' kodhu kèng solat tahajjud, sobbhuna ampo lèmbâs kol 7. È compo', è compo' mon èkanto insyaallah ngadâ'ân bânnè compo' èngghi. Dhâddhi, bânnè usolli fardhos subhi mon è compo' mantan anyar, usolli fardhos subha. Niyat kaulâ bhâjâng sobbhu campor duha. Jhâ' rèngan kol 7. Èngghi napa èngghi? Èmo' bi' sè kalowar ta' nyaman, mangkana sampè' bâdâ laguna. Bâdâ laguna mantan anyar sanèka. Pa' sèra towan romana mangkèn? Pa' sèra? Pa' Rosen. Pa' Hosen. Mè' sala kabbhi dâ' remma, Lè'. Sèttong bhâi, Pa' sèra? Nur Hosen. Mar Hosen, nah. Pa' Mar Hosen arassa poko', nèngalè sè kaduwâ ghu-lagghu ato'-ronto'. Enga' jhejjhâlângan to' bâng-bâng aro. Sampèngè bâ Lifebuoy. Tatangghâna padâ akoto', jhâ' rèng malemma marè ècapo'. Lha, jiyâ biyasana ampon tar nyapo' ka sobbhuna bhârengan. Du'aaghi mantanna mandhâr pagghun bisa ajâgâ solat lèma bâkto. Amin, Allahumma. Bân bisa'a asolat è compo' sala sèttong dâri solat sonnat. Sehingga compo' nèka èangghuy ibadah ka Allah sè anyama bhâjâng. Allahumma. Bân du'aaghi mantan sè kaduwâ sareng Allah, mandhâr bisa'a ngajhi Al-Qur'an è compo'. Amin, Allahumma. Karna Qur'an nèka tor kadhâng bânnya' andi' kabbhi, kèng coma sè ngallè dâri tas lumari pantellasanna tho'. Kèng nyarè pajhidhâ'ânna jhâjhân ta' ètemmo-nemmo Qur'an. Mala mon lambâ'ân polè Qur'an nèka tor kadhâng ampo èghâbây panyabâ'ânna pèssè. Nèka ca'èpon ulama fikih ta' ollè, hokomma haram. Dhâddhi sè ampo nyabâ'ân pèssè tako' ètemmo binèna sabâ'i Qur'an, nèka jhâ' sabâ'i Qur'anna kèya, ngghi. Sabâ'i bâbâna sè lebbârrâ. Mon ètampè' è rambing kasèllè, insyaallah salamet. Paham, ngghi? Mon la duwâ' nèka èkalako è compo', entah isinya mantan anyar otabâ mantan laju, insyaallah, mon la sè ètempati èghibâ asolat ka Allah bân èyessè'è kalabân maos Al-Qur'an, insyaallah dhâddhi kalowarga sè sa'idun fid dunya wa sa'idun fil akhirah. È dhunnya bi' Allah èparèngè katennangan, bân insyaallah katennangannèpon èkasango sampè' dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, dân kaulâ ta' bisa lanjhâng pamator karna è bingkèng bâdâ Habib. Dân kaulâ ghi' bhuru parèng onèng dâ' Habib sekitar 20 mennit, ca'èpon dân kaulâ. Kaulâ nèka saghâmi' mennit. Kèng ma'lè samporna, karna beliau nèka jhâu, ta' èngghi? Dân kaulâ kan semma' nolè tapangghi bân sampèyan. Èngghi, ta' serrèng mangghi neng Indosiar sampèyan, ten. La karlo teman maso' Indosiar kaulâ èngghi. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan semma' serrèng tapangghi, ma'lè samporna Habib, Dhân kaulâ panjhennengngan ngèrèng ngajhi areng-sareng dhân kaulâ ngajhiyâ jhughân. Samoghâ sadhâjâ sè hadir sampè' lastarè pangajhiyân bisa anyamporna'aghi ca'-ginjhegghân sadhâjâ. Sehingga sadhâjâ ponapa sè èpadâpa' dhâggi' dhâddhi èlmo dâ' dhân kaulâ panjhennengngan, terutama mandhâr dhâddhi èlmo sè abarokaè, dhâddhi èlmo sè amanfaati. Amin, Allahumma. Manabi bâdâ bhendher dâri sè èpadâpa' asli fadl dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manabi bâdâ kalèro, bâdâ sala, bâdâ lopot asli kaènthèngan bân kabudhuwân dhân kaulâ nyo'on sapora. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadanallahu wa iyyakum ila siratihil mustaqim. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.